Namaste, dear readers. Happy Chaitra Navaratri. On this auspicious day, we will chant a Renuka Stotra that was sung by Parashurama as given in the Vayu Purana. Goddess Renuka is considered as a form of Goddess Parvati, which we have already discussed in a previous video. Today, we will chant a stotra of Goddess Renuka. Om Namah Paramanande Sarvadevamayi Shubhe Akaradikshakaramta Matruka Mantramalini Ekavire Ekarupe Maharupe Arupini Avyakte Vyaktamapanne Gunatite Gunatmike Kamale Kamalabhase Hritsachittaranikaalaye Nabhichakrastite Devi Kundali Tanturupini Veeramata Veerabandha Yogini Samarapriye Vedamata Vedagarbhe Vishwagarbhe Namostute Ramamatar Namastubhyam Namastrailokya Rupini Mahyadike Panchabhuta Jamadagni Priye Shubhe Yaistu Bhaktya Stuta Dhyata Archayitvarpite Shubhe Bhoga Moksha Prade Devi Kameshwari Namostute Namostute Niralambe Paramananda Vigrahe Panchabhutatmike Devi Bhuta Bhava Vivarjite Maharaudre Mahakaye Srishti Samharakarini Brahmanda Golakakare Vishwarupe Namostute Chaturbhuje Kadgahaste Mahadamarudharini Shiraf Patra Dhare Devi Ekavire Namostute Neelambare Neelavarne Mayura Pichadharini Vanabhilla Dhanurvame Dakshine Bana Dharini Raudrakaye Mahakaye Sahasra Arjuna Bhanjini Ekam Shiraf Pura Sthitva Raktapatre Chapuritam Mritadhara Piban Devi Rudhire Daitya Dehajam Raktavarne Raktadante Khadgalangala Dharini Vamahaste Chakathwangam Damarum Chaiva Dakshine Pretavahanake Devi Rishipatni Cha Devate Ekavire Maharaudre Malini Vishwabhairavi Yogini Yoga Yuktacha Mahadevi Maheshwari Kamakshi Bhadrakali Cha Humkari Tripureshwari Raktavastre Raktanetre Mahatripurasundari Renuka Sunu Yogi Cha Bhaktanam Abhayankari Bhogalakshmir Yogalakshmir Divyalakshmischa Sarvada Kalaratri Maharatri Madhyamamsa Shivapriye Bhaktanam Shri Prade Devi Lokatraya Vimohini Klimkari Kamapite Cha Hrimkari Cha Prabodhyata Shrimkari Cha Shriya Devi Siddhalakshmischa Suprabha Mahalakshmischa Kaumari Kauberi Simhavahini Simhapretasane Devi Raudri Kruravatarini Daitya Nari Kumari Cha Raudra Daitya Nipatini Trinetra Shvetarupa Cha Suryakoti Samaprabha Khadgini Banahasta Charuda Mahishavahini Mahakundalini Sakshat Kankali Bhuvaneshwari Krittivasa Vishnurupa Hridaya Devatamaya Deva Maruta Mata Cha Bhakta Mata Cha Shankari Chaturbhuje Chaturvaktre Swasti Padmasana Sthite Panchavaktra Mahaganga Gauri Shankara Vallabha Kapalini Deva Mata Kamadenustrayo Guni Vidya Eka Maha Vidya Smashana Pretavasini Deva Triguna Trailokya Jagatraya Vilokini Raudra Vaitali Kankali Bhavani Bhavavallabha Kali Kapalini Krodha Matangi Venudharini Rudrasya Napara Bhuta Rudra Dehardhadharini
जया च विजया चैव अजया अपराजिता। रेणुकायै नमस्तेस्तु सिद्धदेव्यै नमो नमः। श्रियै देव्यै नमस्तेस्तु दीननाथे नमो नमः। जयत्वं देवदेवेशि सर्वदेवि नमोऽस्तुते। देवदेवस्य जननी पञ्चप्राणप्रपूरिते। त्वत्प्रसादाय देवेशि देवाः क्रन्दन्ति विष्णवे। महाबले महारौद्रे सर्वदैत्यनिपातिनि। आधारा बुद्धिदा शक्तिः कुण्डली तन्तुरूपिणी। षट्चक्रक्रमणे देवी योगिनी दिव्यरूपिणी। कामिका कामरक्ता च लोकत्रयविलोकिनी। महानिद्रा मध्यनिद्रा मधुकैटभञ्जिनी। भद्रकाली त्रिसन्ध्या च महाकाली। कपालिनी रक्षिता सर्वभूतानां दैत्यानां च क्षयङ्करी। शरण्यं सर्वसत्त्वानां रक्षत्वं परमेश्वरी। त्वामाराधयते लोके तेषां राज्यं च भूतले। आषाढे कार्तिके चैव पूर्णे पूर्णचतुर्दशी। आश्विने पौषमासे च कृत्वा पूजां प्रयत्नतः। गन्धपुष्पैश्च नैवेद्यैस्तोषितां पञ्चभिः सह। यं यं प्रार्थयते नित्यं तं तं प्राप्नोति निश्चितं। तत्त्वं मे वरदे देवी रक्ष मां परमेश्वरी। तव वामाङ्कितं देवी रक्ष मे सकलेश्वरी। सर्वभूतोदये देवी प्रसादवरदे शिवे। श्रीदेवी उवाच वरं ब्रूहि महाभाग राज्यं कुरु महीतले। मामाराधयते लोके भयं क्वापि न विद्यते। मम मार्गे च आयान्ति भीर्देवी मम सन्निधौ। अभार्यो लभते भार्यां निर्धनो लभते धनं। विद्यां पुत्रमवाप्नोति शत्रुनाशं च विन्दति। अपुत्रो लभते पुत्रान् बद्धो मुच्येत बन्धनात्। कामार्थी लभते कामं रोगी आरोग्यमाप्नुयात्। मम आराधनान् नित्यं राज्यं प्राप्नोति भूतले। सर्वकार्याणि सिद्ध्यन्ति प्रसादान्मे न संशयः। सर्वकार्याण्यवाप्नोति दीर्घायुश्च लभेत् सुखी। परशुराम उवाच अत्र स्थानेषु भवतामभयं कुरु सर्वदा। यं यं प्रार्थयते नित्यं तं तं प्राप्नोति निश्चितं। प्रयागे पुष्करे चैव गङ्गासागरसंगमे। स्नानं च कुरुते नित्यं नित्यं च चरणोदके। इदं स्तोत्रं पठेन्नित्यं त्रिसन्ध्यं श्रद्धयान्वितः। सर्वान् कामान् अवाप्नोति प्राप्यते परमं पदम्. The Palashruti says, Devi appears and she asks, what boon you want, O greatly fortunate one, and rule over the earth. Whoever worships me, they will not have any fear. The deity of fear cannot stand before me. And those who do not have wife will get a wife. Those who do not have wealth will attain wealth. Devotees will attain wisdom, knowledge, good offspring, and also attain the destruction of their enemies. And those who do not have children will attain many sons. Aputro labhate putran. And those who are tied will be liberated from their bondages. Whoever has desires will attain those desires. Whoever have diseases will attain a good health. By worshipping me daily, one will attain royal wealth or kingdom. All their deeds will be successful by my grace, says the goddess. And the devotee will also attain longevity, says the goddess.